ji, mitin in ahet jing mu ni ji na. Melody vang hoilou pi chu. Mu ni ji jo, jo, tua nu, mitin in het jing mu ni ji, melody vang lou pi. Bo random kha bo ko lim tong. Ngai tong le. Bo chu pi pi de. Si bel dai ri ho pu. Bang ti mi sa ta han. Hello guys. Tun lha hi. Mi bol bol jong chu akigu jong chu dih hi ana. YouTuber mong chu kidih lou, itham bol ding mong mong kilou hi, Lamboi number hi kana nei khau ti dam na. Chu ama hi prank thim ti dam na. Ka bol nin. Ka nop le ka jol diu, ka nop lou le ka jol lou diu, chu na vet leu jeng, langa ta ave ave tam ma. Langa pam. Hello. Hello. Ni het nai. Ka number na kisave lou khat hai khat vei a. Ha? Short video ho kiti ho na. Chua hi ka ga bol jiu in tin. Patai short video ho comedy lang hen lang moral jong le ka bol jiu na. Som lang ka bol doh in tin hicha hi a YouTube ma kimu upload thei lou na. Hicha hi video promote to koma hi, video khat to a nei ga jao pi thei diu ham kati chu la. Scene khat ham, album khat ham khat na na. Oh, tua na bui o. Tua kyo kan kol nei ni hiat mai ta ke thil man bi ya na. Iti na status song ga ki view i thua ga kyo yo ni ga het lou chu. Kei thil man bi a ka se. Ti che dia na. Iti dung le na ga on thei di ba. Na vai nung chu. Ha? Tua hi kibol pa me KMC Media ki upload lou lai na som ham chu um ta. Hichi hapta khat na one week ngai khat khat upload di kitia. Hicha episode 1 ham khat na dinga nang hi promote to koma dinga album pa a khu na. Album khat khu ga kikoi chu free a cha khu nang na ga pan dinga ka ga gel uvin tin, ka ga kheu uvin tin. Ala lo len jo lang le. Ni ne sa leu chun na. Hi. Na ko chui. Ga kul, ga kul he kit te ga nu mol. A bol dong het lou mai the, tia in prank sa chu Patrick, Patrick. Na kyo pi dam Patrick na bol sa dam man dai sa chu. A kho hi be ni. No ni. Patrick in dai sa chu ka to lou pi. Patrick. Zon, jam kit na ta chu, nang di chu sein ti pa na. Yeah.